var. Yağlanma Ve artı işte diğer faktörler. Başka faktörler alkol alımı. Alkol dokularda gevşeme yaratır. Özellikle uykudan önce alkol alındığında bu daha çok kendisini gösteriyor ve horlamaya başlıyor. Yorgunluk, fiziksel yorgunluk, bu da arttıran bir şey. Sigaranın her şeydeki etkisi olduğu gibi bunda da var bir etkisi. Hava yollarında bu tür bir etki yapıyor. Erkeklerde daha fazla görülüyor. Neden hocam? O enteresan bir şey. Bu hormonal bir faktör. Yani işte testosteronun biraz daha etkisi, işte bayanlardaki progesteron hormonu onun aksine daha zinde kılıyor dokuları. Ve dolayısıyla erkeklerde daha fazla görüyoruz. Yaşla bir yükseliş yapıyor. Genç popülasyonda vücut daha diri, kaslar daha diri, boğazın içi daha diri. Dolayısıyla horlama az. Ama orta yaşlarda %30'lara çıkıyorsa daha ileri yaşlarda 50-60 yaşlarında bu %50'lere kadar yükseliyor. Yani horlamayı kabaca bu horlamanın ötesinde bir de bizim daha hiç istemediğimiz, kabul etmediğimiz, yani daha doğrusu vücuda çok zararlı olduğunu düşündüğümüz uykuda nefes kesilmesi, apne dediğimiz şey de kabaca %4-5 oranında biz toplumda görüyoruz. Yani toplumun %50 yaşın üstünde %40'ında horlama varsa, evet, %5'inde de uyku apnesi uykuda nefes tutma problem. Ama o horlamadan çok daha riskli. Daha ileri evresi. Tabii. Horlamanın bir ötesi midir uyku apnesi, yoksa horlama ayrı, uyku apnesi ayrı bir şey mi? Horlamanın bir ileri evresi. Daha da ileri evresi. Burada horlamanın kurmayı oluyorsun artık. Doğru. Gibi yani bu sefer gürültülü bir uyku horlama varken, bir de horlarken bir anda nefes kesiliyor. Bu 10 saniyenin üzerinde diyelim. 10 saniye, kimisinde 30 saniye, 40 saniye devam edebiliyor nefes durması. Biz bunlara apne diyoruz. Bu apneye giriyor, sonra gürültülü bir şekilde tekrar uyanıyor. Çok korkunç. Bir anda. Yani. Ve tabii bu bir çevre kirliliği sağlıyor. Gürültü bir yerde kirliliği. tabii ki gürültülü. Ama aslında uyku apnesi ve kısmen de horlama aslında vücuda zararlı bir şey. Yani eşine rahatsızlık vermesinden öte kişinin kendi vücuduna, sağlığına ama genelde büyük horlama zararı. deyince horlama çok ciddi bir sağlık problemi olarak görülmez. Aman artık bıktım bu adamın horlamasından, çok kilolu da ondan da şundan. Hani çok azdır belki de etrafında duyduğum horlamadan dolayı ben bu doktora gideyim de bir görüneyim diyenler. Ama mesela uyku apnesinde nefesin kesiliyor olması çok ciddi bir problem. Ciddi problem. Uzadığı da oluyor mu hocam onun? Efendim? Sürenin uzadığı, o kesilmenin. Tabii işte Yani kimisinde 30 saniye, kimisinde 40 saniye, bu kadar uzun apneler var. Düşünün şimdi o kadar sürenin içerisinde vücudu kana geçen oksijen miktarı düşüyor. İyice düşüyor. Çünkü nefes almıyor. Kana oksijen geçmediği zaman ne olacak? Bu sefer kalp daha hızlı çarpmaya başlıyor. Çünkü dokulara oksijen göndermek istiyor kalp. Bu sefer durup dururken kalp büyümeye başlıyor. Tansiyon yüksekliği başlıyor bu hastalarda. Ve kalp yetmezlikleri, işte tansiyon yüksekliği problemleri böylece başlıyor bu hastalarda. Ama kanda oksijenin düşmesi sadece de kardiyovasküler sistemle değil, beyin faaliyetleriyle de ilgili. Konsantrasyon güçlükleri. Çocuklarda mesela bu konsantrasyon güçlüklerini daha çok görüyoruz. İlgisizlik, ortama ilgisizlik, derslerde performans düşüklüğü, bunlarda daha fazla görüyoruz. Cinsel isteksizlik, mesela erkeklerde impotans nedenlerinden bir tanesi de budur. Niye? Çünkü bu faaliyetler için gerekli olan, merkezler için gerekli olan oksijen miktarı uyku sırasında düşüyor ve bunun da vücuda büyük bir uykuda soluğunu tuttuğunu kişi kendisi anlıyor mu, yoksa yanındaki birisinin uyarısıyla mı? Şimdi bazen kişi büyük bir panikle uyanabilir. Hava açlığı. Yani bunu bazıları hissediyor, uyanıyor. Ama genelde apneye giriyor, duruyor. Hatta eşi bakıyor, apneye girdiğini görüyor, izliyor ve ondan sonra korkuyor. Öldü mü? Ve dürtüyor. Uyan diyor.
Hocam o da O organın en anda- derin yerinde nereden anlayacak o nefes almadığını? Efendim? Yani ses çıkaran bir şey değil uyumuyor. ki. Nöbetçi. Nöbetçi Şimdi tabii yani yapacaksın. bu insan hani Nereden eşler bu anlayacaksın? konuda birazcık da tedirgin. Kişinin pek farkında değil kişi, erkek. Ama hanım hem gürültüden hem bu nefes kesilmelerinden Mecburiyet. bu sefer endişe ediyor yani. Ses hep gelmeye alışmış. Ses kesilince ondan dolayı. Hani hep horluyordu. Dur niye horlamıyor bir bakayım deyince belki bak. Genelde tabii böyle şiddetli olgularda eşler biraz ayrı yatarlar. Yani bir eş bir odadaysa diğer Çok eş var benim diğer bildiğim odadadır. arkadaşlarımda bile çok var. Sizde hikayelerde var. Var var. Bu aletle var. Evet hocam bu alet enteresan bir alet. Böyle bir önce arkadan bakınca müzik teybine benziyor. Önünde böyle bir şeyler. Günümüzde çok sık rastladığımız bir şey ama değil mi? Tabii. Ne işe yarıyor? Yaygın olarak kullanılıyor bu cihazlar. Bu cihazlar pozitif hava veren, basınç veren aletler. Görevi belli bir basınçta havayı burun veya ağız boşluğundan hava yoluna göndermek. Şimdi ne diyoruz biz? Hava yolunda bir tıkanıklık var diyoruz değil mi? Geçemediğimiz bir şey var. Ben eğer burundan belli bir basınçla havayı gönderirsem o açarak gidiyor sonuçta. Bütün o darlıkları açıyor ve akciğere devamlı taze havayı gönderiyor. O tür hastalar Boğaz dar, bundan basınca bu sefer fokur fokur daha büyük ses getirmez mi? Hayır. Egzoz patlamış gibi. yok. Çok fazla olursa tabii ki. Bunun Bu şimdi alet başucumuzda duruyor. duruyor. Ben şunu mu takıyorum? Evet mesela şimdi bu burun evet. Böyle mi? Bu şekilde burundan bu havayı vereceğiz size. Ağza değil, buruna takıyorsun. Doğru. Bunun daha büyük olanları da var. Hem ağız hem burun olanı var. Sadece burun olanı Resimdeki var. öyleydi zaten demin bir tane. Ve bunu gece boyunca uykuda devamlı kullanıyor kişi. Yüzük oyun yatmaya dönsem Çok rahatsız etmez mi? Evet. etmiyor mu yani? Yüzük Hastalar koyun nasıl? olmaz. Mutlu mu? Bunu Alışıyor mu? yana doğru dönük vaziyette kullanacaktır kişi. Bunların tabii bir sabit basınçta gidenleri var. Bir de sizi izleyeni var. Yani sizde hava Ne olursa mı uyarıyor? apne demeyelim de direncini ölçüyor, ona göre belli bir miktar gönderiyor. Yani otomatik sizi izliyor, ona göre gönderiyor. O biraz daha konforlu. Bunu biz kendimiz mi kullanıyoruz? Siz mi ayarını falan siz mi önceden ayarlıyorsunuz? Şimdi bunun teknisyeni sizin şeyinize göre ayarlıyorlar. Nasıl mesela bir testten geçiriliyor kişiye? Hani nelere bakılıyor da ona göre burada ayar yapılıyor? Şimdi horlayan bir kişiden Evet, bahsedersek rahatsızlığı var. bir Arada kere uyku apnesi oluyor bu kişiyi mesela. bir kere boyunu kilosunu ölçüyorsun. İşte body mass index dediğimiz şeyden çıkartıyorsunuz. Riskler ne kadar bu kişide? Onlar ölçülüyor. Sonra vücudun genel anlamdaki tüm özellikleri, tansiyonlar, kalp problemleri var mı? Bunların hepsi bir şeyi çıkartılıyor. Ne kadar etkilenmiş acaba horlamadan? Ondan sonra da muayene. Muayenede bizim baktığımız tabii ki bir burun muayenesi. Burunda herhangi bir problem var mı? Bir ağız muayenesi. Yumuşak damağın durumu, küçük dilin durumu, dil kökünün durumu. Tek başına burun eti de yapar mı hocam horlama? Yapar. Yapar. Ama çok da fazla değil. Çünkü Asıl horlamayı esas yapan neden yumuşak damak ve küçük dilin titreşimi ya. Bir yardımcı faktör aslında. Etkileyen bir faktör ama esas önemli faktör boğaz kısmında. Radyolojik olarak inceleme de yapılabiliyor. Hem bu burun olsun hem boğaz olsun. Bu bölgelerdeki yumuşak dokuların büyüklüğü falan bunlar da radyolojik olarak ortaya konabilir. Ve ondan sonra da ne yapılabilir? Yani şimdi ne yapılabilir de uyku sırasında bir problemler varsa problemin derecesini anlamak için uyku laboratuvarı dediğimiz bir inceleme var. Gece O bir gidip gece orada kalıyorsun. konaklıyor. Doğru. Şimdi bir gece misafir ediyorlar sizi. Sizin bir takım parametrelerinizi izliyorlar. Böyle ne bir olabilir şeyler mi? bunlar? Bantlar mı Tabii. bağlı? Mesela göğüs kafenizin şişip inmesi. Onu bir bantla izliyor. Buruna sensörler yerleştiriyor. Hava akımları izliyor. Tansiyonunuz devamlı izleniyor. Beyin faaliyetleri için elektrotlar yerleştiriliyor. Uyku sırasında tüm fazlar inceleniyor. Ve bu parametreler bütün
5-6 saatlik bir kayıt yetiyor aslında. Ben de onu soracağım. Her yerimize bir şeyler takıldı. Ben nasıl uyuyacağım? Uyuyamam ki ben. Oluyor mu öyle? Şimdi adam şu- sabaha kadar Bu dimdik duruyor mu? horlayan insanları var ya, Oğlum uyu birazcık diyorsun, oturtun uyumuyor. biraz sonra uyur. Ha, uyur mu Yani yine? çok rahat uyuyorlar. Çünkü ertesi gün bu insanlar otobüste uyuyor. Yani Tabii. Ben de öyleyim hocam. Beni bırakın her yerde uyuyun. gündüz uyuklaması bunların en büyük problemi. Hatta bunun bir büyük problemi araba kullanmak. İşi geçiyor. Gündüz uyuklayan bir insan araba kullanması çok tehlikeli. Bir an dalıyor. Bu Reflekslerde. aleti ne kadar süre kullanması gerekiyor? Hep mi? Eğer hasta bundan çok memnunsa hayat boyu bunu kullanıyor. Valla benim bir tane arkadaşım Evet. var kullanan, pek memnun değil, kullanmaya devam Hocam ama ediyor. kendi memnun da eşi memnun değil. Böyle bir Çok adamı kısıtlayıcı gece karanlıkta bir şey. gördünüz yani. Olmaz. Astronot gibi biri yatıyor yani. Gaz maskesi gibi korkunç. Hocam iyi geceler bile diyemezsin adama. Hastaya sorarsanız hasta çok memnun. Tamam da Çünkü yanındaki sabah bir değil ya. kalkıyor ki Gibi. böyle Uyumuş. o zinde sanki Ha, o. ormanda uyumuş yani. Bir de hanıma sor. Harika. Ama bundan tabii Hanım da sessiz horlamıyor uyuyor. hasta. Yani horlama Gerçi hanım yok. da sesini Horlama çıkarmaz, yok. o da mutludur. Belki aletin çıkarttığı sesten şey yapar. Alette ses mi Alet de çıkarıyor? ses çıkarıyor. Bir hava basıyor tabii sonuçta. Bunun bir az da olsa bir sesi var içerisinde. Onlardan da şey olabilir. Yani irite olabilir. Ama alışkanlık meselesi tabii bu. Hocam mesela gündüzleri de uyuyor dediniz ya böyle horlayanlar. Böyle biraz bir lokma bir şeyler yiyince tatlı bir rehavet çöker. Yani bir şekerleme yapalım falan. Şekerim yükseldi derler. Yani şunu sormak istiyorum. Şeker yükselmesine bağlı mı, bana bir ağırlık çöktü, bir 5 dakika uyuyayım kestireyim dedim, yoksa ben horluyor muyum? Size böyle biri geldiğinde şekere falan da, yani diğer metabolik şeyleri de bakıyor musunuz, yoksa direkt hemen boğaza bakalım burun eti var mı? Biz onların hepsini muayene ediyoruz. Ama gündüz uyuklama şikayeti olan insanda bunlar da tipiktir. Yani insan toplantıda uyuklar mı insan? Hani siz yemekten sonra bir rehavet çöker. O normal, hepimizde olan bir şey. Ama ciddi bir toplantı var. Toplantıya girmişsiniz. Gözünü kişi açamıyorsun. uyukluyor. Yani bu problem bu. Bu işte Belki şeye çok bağlı. yorgundur hani o gün içerisinde ama devamlı olursa Ama mı devamlıysa tabii. O anda öyle bir şey olduysa doğru. Uyku laboratuvarında her yerimizi Uyku taktık laboratuvarında kabloyu. bu kayıtlar tutuluyor. Bu kayıtlarda horluyor mu? Horlama kayıtları var. Hatta video kayıtları da var. Uyku apnesine giriyor mu kişi? Giriyorsa 5-6 saat yaptıksa kaç kez girdi? Ne kadar sürdü her biri? Ve bunların skorlamaları yapılıyor ve bir derecelendirme çıkıyor. Oradan diyorsunuz ki evet, tıkayıcı bir uyku apnesi var ama bu hafif, orta, ağır sınıflama yapıyorsunuz. Sınıflamaya göre de tedavi farklı. Basit bir horlamaysa, azsa, apnesi az, o zaman bir kilo verme çok önemli. Bir ama spor tek yapması sebeple lazım, değil, kilolu diyet diye de yapması yani lazım. kilosuz diye de mesela illa horlamayacak diye bir şey yok değil mi bu işte? Hani kilosu yok, zayıf birisi ama horluyor. Tabii. Değil mi? Öyle bir O şeyler. başka faktörler var. Ama genelde bizim hep gördüğümüz Çoğunluk kilolu. erkeklerde bir obezite var. Evet. Onlarda daha çok. Kilo olmayacak yani. Dolayısıyla Olmayacak, her yerde et. Ben horluyorum kesin, belli Diyetisyen kontrolü altında yapamam. bir diyet ve düzenli spor. Bunun en güzel şeyi bu. Düzenli bir spor, fitness, bunlarda en yararlı şey bu. Bununla birlikte işte tıkayıcı olan burun veya ağız boşluğunda bir problem varsa bunun Burun eğrilikleri falan da. cerrahi tedavisi, işte burun kemiğinin eğriliği de burun etlerinin küçültülmesi, radyo frekansla, yumuşak damakla ilgili küçük dilin küçültülmesi gibi bir takım cerrahi işlemler var. Ama bunun yanında bir de bakıyorsunuz ki çene bozukluğu olan insanlar da var. Alt çene arkada. Alt çene arkadaysa dil kökü de arkada oluyor. Bu kişi kesinlikle rahat nefes alamıyor. Onlara da mesela dil kökünü öne getirme ameliyatları falan var. O tür şeyler yapılabiliyor. Ama ağır, orta ya da ağır derecede uyku apnesi varsa esas önerilen şey bu cihaz. Bu cihazdan kişiler çok büyük yarar sağlıyorlar. Ama zayıflayabiliyorsa, bir sporla birlikte iyi, yani bir dengeli beslenme, spor şeyinde yapıyorsa belki bu alete gerek İçki yok, kalmadan, sigara yok. Doğru, onlar değil. içkiyi içiyorsanız en az birkaç saat vermeniz lazım. 4 saat. Yatmadan önce. Tabii.
Yani daha erken saatte almakta yarar Ve var. yastığın duruş şekli de çok önemli değil mi hocam? Hani şöyle yamuk böyle dik durduğunuz zaman şurası şöyle sıkışınca Sırt da... üstü yatış. Ha, sırt- Hatta onun için derler işte Amerikalılar ilk bunu şey yapmışlar. Tenis topunu sırtına dikiyor. Tenis topuyla yattığı zaman sırtını Hayda. rahatsız ettiği zaman otomatikman yana dönüyor kişi. Ya, Yani aynı pozisyon şekilde. sırt üstü yatamıyorsunuz. O size ağrı yapıyor. Top. Ama yan Hop, yatmak yan daha yatınca az horlatır değil mi? hava yolu o kadar Onu daraldı. bayanlar da şimdi şey yapıyor. Hemen dürtüyor. Dön diyor. Adam Dön diyor. Dönünce ses Hocam o bir zaman dönem öbür kesiliyor. tarafa dönüyor, gene Hocam horluyor. mümkün değil. Ben bu aletle yapamam ve orta ağır derecede horluyorum. Ne yapıyorsunuz? İş ameliyata mı gidiyor? Eğer varsa problemler o cerrahi mutlaka yapıyoruz. Burayı genişletme Tabii ameliyatları mı? genişletme, o dokuları açma ve küçük dili küçültme, asma o ameliyatların yapılması lazım. Sonuçlar nasıl? Sonuçlar Bu tabii işin kötü çok, bir şöhreti var gibi biliyorum da onun için. çok karışık. Yani ya yapıyorsun, çok gene oluyor, memnun bilmem ne olan diyorlar. hastalar da var. Kimisinde de ameliyat yaptım ama hiç yararını görmedim diyen de var. Evet. Yani burada çok kesin çizgiler yok aslında. Evet. Bu bünyesiyle mi Kişisel alakalı faktörler kişinin? çok önemli. Biraz da kendinin iyi bakması lazım. Onu söyleyecektim ben de demin. Yani aynı alışkanlıklar devam ediyorsa ediyor. gene devam ediyor. Sen oturup Tabii. 1,5 dürüm yiyorsan. Evet. değil mi? O yaşam biçimi olarak değiştirmesi gerekiyor, beslenme biçimini. Ama belli bir yaştan sonra çok zor benim gördüğüm etrafımda, yani hem ailede hem arkadaşlarımda horlama sorunu olan, özellikle beylerde, bazı hanımlarda da var da özellikle beylerde hep aynı şey, işte kilo, içki, biraz sigara, neyse zaten stres hep herkeste var Evet. artık o. Doğru. O yaşam şekli belli bir saatten sonra hiç değişemiyor anladığım kadarıyla. Yani 60'ın üstünde birine işte Yaptırmak, değil mi? şunları yapacaksınız. Yani bilinen şeyler zaten bunlar. Çok Ben doğru. hiç rastlamadım. Başarabilen değiştirebilen. diyorsunuz. Peki hocam Başarabilen, küçük çocuklarda da görülüyor dedik ya, geniz eti ameliyatının da belli bir yaşı, hani mesela benim oğlumda aynı şey oldu, götürdük ama henüz ameliyat için büyük bir et değil, geniz eti değil dedi. Hani onun için ne kadar, hangi yaşa kadar beklemek gerekiyor? Şimdi geniz eti büyük ve çocuk bundan çok zarar görüyorsa. Bir de yemesini de bakıyorsunuz o etkiliyormuş, çocuklar, değil mi? doğru, o bademciklerin çok irili oluşunda. Bir de çocuk geceliğin kesinlikle düzgün bir uyku düzeni yok çocuğun. Çırpınıyor adeta. Terliyor, dönüp duruyor yatağın içinde, horluyor, apneleri var. Şimdi bu çocukta biz kesinlikle beklemiyoruz. 6 aylıkken bile geniz etini alıyoruz. Çünkü çocuğu kurtarıyorsunuz bir yerde. Çocuk kendine gelecek. Bir de çocuklar uykuda büyürler. Yani büyüme Evet, çok hormonları önemli, doğru. uykuda. Çocuğun doğru düzgün bir uykusu yok ki. Bunu mutlaka bir an önce yapmak lazım. Öyle bir yaş şeyi yok. Yoktu. Eğer çok zarar etkilemişse hemen ameliyata alıyoruz. Peki odanın da nemin ayarının yapılıyor olması da bunu etkiler mi? Rahat Horlamayı bir mı? uykuyu, horlamayı. Horlamayı değil de ağız solunumu yapıyor çocuklar genelde. Evet. Burun tıkalı. Evet. Ortamın kuruluğunun tabii ki ortadan kaldırılması, nemin sağlanması çocuğun hava yolları için bence faydası var. Ortamın neminin olması. İşte nem aleti. Kuravan Evet, nem olmaması. aletleri oluyor O da. tür işte nebulizerler var, nem verici cihazlar falan. Onların kullanılması mantıklı. Çocuklarda da peki uyku apnesi görülüyor mu? Görülüyor. Bu daha çok yeni doğan bebeklerde de oluyor değil mi hocam? Erken doğanlarda. Şimdi geniz etini biz 4 aylık dönemden sonra görürüz. 4 ayla 8 yaş arasında. Dolayısıyla yeni doğanda çok fazla bir şey yoktur. Burun etleri belki şişmiştir, ona bağlı olur ama geniz eti 4 aydan sonra başlıyor problemler. Ve onlarda eğer problem büyükse uyku apnesi de görülüyor. Ve onların da cerrahiyle, onlar da cerrahi çok güzel sonuç veriyor. Bu çünkü Büyükler gibi değil erken prematüre doğan bebeklerde de çok sık görülüyor ya solunum durmaları. Evet. Kendi başına solunum. Onun da sanıyorum şeyleri yatağın altına. Akciğerlerle de ilgisi Yatağın var. altına bir alet konuluyor. Onu duydunuz mu? Çocuğun Yok, biz solunumuyla oraları alakalı. bilmiyoruz. Ya işte onu da ben çok iyi biliyorum. Bir gün de ben anlatayım. Hocam peki Çok şunu zor bir merak şey. ettim. 50-60 yaşlarında birisi horluyor, uyku apnesi var, 30 saniye 40 saniye tutuyor ama hiçbir zaman bir doktora gelip de tedavi olmayı da aklına bile getirmiyor. İşte gündüzleri uyukluyor falan, her türlü zahmetinde yaşıyor. İşin farkında değil.
farkında değil ya da umrunda Ya da değil. Ne olur? dert Bir gün etmiyor. yatağında ölür mü böyle birisi? Yani bir yatakta ani ölüm sebebi Ani midir? ölüm değil ama onun yol açtığı problemlerden olabilir tabii. Kalp problemleri. Mesela, Örneğin. değil mi? Diyecektim, kalp krizi Tabii. geçirmek. MI geçirme, yani enfarktüs geçirme krizi. riski fazla bu insanlarda. Kalp krizi geçirir. O nedenle olabilir. Yatakta kalp krizi geçirmenin hazırlayıcılarından bir tanesidir. O da en tehlikelisi herhalde değil mi? Uyurken tabii, kalp tabii. krizi geçirmek de Allah korusun. Güzel bir ölüm şekli ama. Ya. Evet. Bence. Ani ölüm Allah kimseye Ani ölüm ama yani. çektirmeden. Peki hocam ilacı yok mu? Uyku O apnesi, kadar horlama. çok kullanılan şeyler var ama hiçbirinin faydası yok. Yok işte diyorlar ki sprey. Evet, bir sürü Sprey ticari sıkıyor. amaç. Efendim neymiş o sprey? İşte ağız içerisindeki dokuları sertleştiriyormuş. İşte dolayısıyla horlamayı azaltıyor. Onların hepsi reklam. Yani pek bununla ilgili yapılan Koruyucu yapabileceğimiz kendimiz çalışmalarda böyle bir şey yok. Ağız apareyleri dediğimiz şeyler var. Mesela ağza takıyorsunuz onu, alt üst çenelere ve silikon bir malzeme. O böyle çeneyi önde tutuyor. Dolayısıyla dili de öne çekmiş oluyor. Oy. Fakat yani bunların da rahatsızlık veriyor uyku Evet, sırasında. en Pek de pratiği, rahat değil. en pratiği şu gösterdiğimiz cihaz mı? Buruna takılan maske. Bunun etkisi %100. Bunu çocuklar da kullanıyor mu? Tolere edebiliyorsa kullanabilir. Herkes kendi makinesini alıyor, evine götürüyor, başucuna Ama koyuyor. çocuklarda dediğim gibi çocuklardaki tedavi kesin. Ya o problemi geniz etini, bademciğini alın, çocukta hiçbir problem kalmaz. Önemli. Ömür boyu da devam eder mi o problemsiz bir şekilde? Yoksa yine Tabii. ileriki yaşta olabilir mi? Hayır o uzun seneler hiçbir problem olmaz çocukta. Efendim çok teşekkür ediyoruz rica keyifli ederim. sohbet için. Rica ederim. Çok Hem bugün değerli. fotoğraf sanatını hem de Evet, horlamayı. her şeyi öğrenmiş olduk. Vallahi bak. Leracığım çok teşekkür Ben ediyoruz. teşekkür Sana da ederim, kolay çok gelsin. mersi. İnşallah yarın spora kaldığın yerden devam Evet, edeceğiz. kesinlikle. Tekrar görüşmek üzere. Efendim programımız yine sağlıkla devam edecek. Bizden ayrılmayın. Pek çok insan yaptırmaya çekiniyor. Ancak hayat kurtarır.